Chi mapu niey alün lafken, kom pu mapu tamu-ko ñüküfkülelay. Tüfachi amun feypikeiñ Amulmapu Ko, ta antü eñumkelu miñche, fey dewmakey faynu. Welu triwlu, femki pu tromü. Fey trawülu alün tromü, doy fanelu mawün nagki ka pirengü. Tüfachi mawün naglu, yageltuki lewfü Wapi ka ko mülelu miñche mapu mew. Welu mülealu doy küme iltuay, ka nagki kakeche, fey ta alün falintukeyngün. Tüfachi küdaw pingey iñche nien müten, welu awtuki chew amuley ko Chile mew. Koyla ñi tüfa Lif Ko Mapu pingi. Chile niey ko, kisungelu müten kom pu mapu ka wesa ñi tüfa. Mülenole ko ngelayay mongen, ta mongen ngillakengelay falintun mew.